Біз халықаралық жекпе-жектерімізді бастауға дайынбыз. Ал сіздер дайынсыз ба? Спортшыларға әрине сіздердің қолдау қошеметтеріңіз қажет. Октагонға халықаралық жекпе-жектердің бірінші жұбы шақырылады. Салмағы 84 келіге дейін шайқасқа түсетін жауынгерлерді қарсы алыңыздар. Көк күрішті Өзбекстан елінен келген Узфайтер клубының өкілі Қыдырхон Тохихона! Қарсы алыңыздар! Саманым, бар болсам чаманымды, өтсем кепенім. Мәңгі бердік менге тақдир азам. Оның қарсыласы қызыл бұрышта қарсы алыңызда Қазақстандық Найза Файтер клубының өкілі Мұрат Абдурахманов. Motherfucking Big Mike, DJ Thurman. Hameen. I'm the most brutal and vicious and most ruthless champion there's ever been. No one can stop me. I'm the best ever. Таныс болыңыздар, көк бұрыштағы жауынгер. Жасы 21-ге, бойы 185 сантиметр, салмағы 84 келі. Кәсіби рекорды 3 рет жеңіске жетіп, 1 рет жеңілген. Қоян қолтығы ұрыстан және греплингтен Өзбекстан чемпионы Қыдырхон.
Оның қарсыласы қызыл бұрыштағы жауынгер. Жасы 26-да. Бойы 184 сантиметр. Салмағы 84 келі. Кәсіби рекорды. Екі жекпе-жек өткізіп, біреуінде жеңіп, екіншісі жеңілген. MMA-ден әлем және Азия чемпионы. Нұрат Абдурахманов! Ортадағы төреші Кайумов Джамшы. Thank you.
Құрметті достар, бірінші раундта техникалық нокаутпен жеңіске жеткен маңғыстаулық Мұрат Абдурахманов! Жеңімпазды марапаттау үшін ортаға еркін күрестен Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері Құрғлиев Магомед мырзаға беріледі. Добрый вечер, Анатол. Мурат, душу поздравляю тебя с победой очередной. Давно бы тебя не видели. Когда вот кто выступал. NFC, подседание. Всем спасибо большое. Рахмет, Гурков, Истинбеке, Фонова, Цикари, Женеге, Быздым, Чигам, Пас. Все, все, все. Мұрат, ортаға келіп қой. Салам алейкум, үстем. Хотел бы посвятить свою победу своей матери. К сожалению, сегодня нету. Я думаю, она услышит. Также хотел выразить большое уважение и сказать спасибо моим братьям из Найза Файтера. Которые дали мне шанс выступить, так как я давно не выступал. Спасибо вам за это. Также хотелось бы сказать спасибо руководству облспорта за поддержку и также всем моим братьям, также братьям из Актюбе, я там проходил сборы, Морозу, Даурену, Гойте, Райбеку, в общем всем, и всем салам алейкум, кто меня знает. Кого я знаю,